mu ijambo rye rikakaye kandi rikomeye cyane ryahuruje amahanga n'isi yose itazibagirwa, Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yatangaje ku mugaragaro ko nta gisirikare afite. Yavuze ko igisirikare cye ngo kidashoboye kurwana, ngo ari ba basirikare bameze nk'ababoze, ngo ari ba basirikare badafite ubushobozi. Yatanze ingero nyinshi, yavuze ngo murareba mu mujyi wa Goma hose baratsinzwe, batsindwa n'inyeshyamba. Mu mujyi wa Bukavu baratsinzwe, batsindwa n'inyeshyamba zitagira n'ibikoresho. Mu mujyi wa Uvira baratsinzwe, batsindwa n'inyeshyamba zitagira ibikoresho. Ndahiye ku mugaragaro yuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nta gisirikare ifite, ahubwo ifite abantu basa n'abambaye imyenda ya gisirikare gusa, bafite imbunda, bitwaje ibikoresho bya gisirikare, ariko nta gisirikare dufite. Ndabirahiye mbivugiye hano isi yose byumve, nta gisirikare Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yifitiye. Niba abantu bibereye aho bashyize indi imbere, badafite organization, badafite kumvikana, badashobora kurwana intambara nimwe ngo bayitsinde, kandi ibyo mvuga mbifitiye gihamya rwose. Murabona igihe twatangiriye kurwana n'inyeshyamba za M23 hose nta hantu namwe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irigera itsinda. Ibyo byose bigaragaza ko nta gisirikare Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yifitiye. Ni abantu bari aho bishoye mu mayoga, ni abantu bari aho bibera mu bagore, nta gisirikare na gikeya dufite. Ibi ngibi Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yabitangaje ubwo yari ari Kinshasa mu nama. Ibintu yatangaje ku mugaragaro isi yose ikumirwa ikifata ku munwa, ibintu byatangaje abantu bose, ariko byateye akababaro n'agahinda. Ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zivuga ko ziri ku rugamba zihanganye n'inyeshyamba za M23. Ibi byose Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yabitangaje ubwo yatanze ibimenyetso bifatika, akavuga ngo ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zatsinzwe na Twirwaneho, zigatsindwa na M23, zigatsindwa n'inyeshyamba za ADF zo muri Uganda. Izo ni ingabo z'igihugu koko? Oya, ni abantu bari aho gusa bambaye imyenda isa n'iya gisirikare, bafite imbunda birirwa bagendana mu mihanda bambura abaturage, bafite imbunda ni yemwe bambaye n'imyenda ya gisirikare, birirwa bibereye mu bagore, birirwa birira inyama mu mihanda, birirwa bikoreye imifuka mu mihanda, birirwa bari ku mamoto bahunga urugamba. Abo ni abasirikare b'igihugu? Reka genda tabaza amahanga niba bishoboye ajya nyera abasirikare bafashe bandinde, bankorere buri kimwe cyose. Nayo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo genda bivuze nta gisirikare igira. Ndi perezida, nigero Perezida de la Repubulika Demokaratike di Kongo magingaya, ndabivuze nta gisirikare tugira. N'abantu bari aho basa n'ababoze, n'abantu bari aho bataroruganize, nta murongo n'umwe bagira, ntibashobora gutsinda intambara n'imwe. Niyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yaterwa n'amabandi, ndabihamya neza yuko aba basirikare mwita aba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mpuzankano zabo n'ubundi bakurira amamoto bakagenda bakirukanka. Ibi ndabivugira iki? Mu mujyi wa Goma, muri Rucuru, mu mijyi ya Bukavu, mu kibuga cy'indege cya Kavumu, muri za Uvira, za Baraka, za Karemi, ibice byose za Minembwe, ndabivuga neza. Izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muvuga, mugaha amadarapo mukayashyira ku myenda, mukavuga ngo ni ingabo z'igihugu, nta namwe ziratsinda urugamba. Kandi kudatsinda urugamba rwazo ntabwo ari ingabo zo kurwanira igihugu, ni abantu bibereye aho
bahora mu bikorwa bibi gusa, batagira umurongo n'umwe bagenderaho, batagira icyo bagira ngo bakigereho. N'abantu bari aho batinya urugamba, ahubwo bahora bishakira gusahura umutungo, bahora bibereye mu bagore, bahora binywera inzoga. Umuntu ashobora kujya ku rugamba yasinze, ibyo bibaho, akajyana ikiwunda yagitwaye ku rutugu mu gihe abo bahanganye ari abantu baruganiza, abantu batsinzwe bagatsindwa n'inyeshyamba twirwaneho koko. Ziriya nibonera zo muri Minembwe nazo zikabatsinda, zikabatera, zikabanyaga ibikoresho, imbunda, amamodoka y'intambara, byose zikabibanyaga. Izi ntabwo ari ingabo z'igihugu. Jewe Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nka perezida de la République démocratique du Congo ndabihamije amahanga n'isi yose mubyumve kuva uyu munsi, nta ngabo tugira. Nimbasaba umusada, nimbasaba ubufasha bwa gisirikare, mujye muwuma mutiziganya. Mwese munyumve, ibihugu bikomeye byose ku isi munyumve, murasabwa kucungira umutekano. Je nta ngabo ngira. Ibi jambo perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akirishyikiriza yari afite agahinda gakomeye cyane. Niyo wamurebaga mu maso yarababaye cyane, yari yarakaye, aho yavugaga ko mu ntambara zose, mu rugamba rwabaye inshuro nyinshi cyane, kuva za Bunagana, za Rucuru, za Kanyabayonga, za Kibirizi, za Mweso, za Sake, aho hose za Kicanga, ukaza ukamanuka za Goma zose, ugaca Goma ukamanuka za Bukavu, ukava za Bukavu ugakomeza za Uvira hose, za Kavimvira, za Baraka, za Karemi, ya Rondo yose. Avuga ko ikigaragaza ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nta ngabo igira ari uko muri ubwo buce bwose ingabo ze zatsinzwe ku mugaragaro izuba riva, kandi zigatsindwa n'inyeshyamba, zigatsindwa n'abantu bahamya yuko ari inyeshyamba zitigeze zibona amahugurwa ahagije, zitigeze zibona ibikoresho bihagije, zitigeze zibona abacashuro bazifasha mu ntambara, zitigeze zibona ibikoresho birimo nka Sukhoi 25, ibikoresho birimo bya ibunda birasa mu ntera y'ibirometero bya kure, kandi akaba ahamya neza ko ibi bikoresho byose nk'uko tubivuze iyi ngabo zibifite kandi ziba zibipakiye mu birindiro, ariko ngiyo zicyumva urusasu zihita zirukanka zigahunga. Yemwe ngo bibaye ngombwa n'abaturage batinyutse ngo bagenda bagafata ibikoresho byazo bakaba babyijyanira aho bashaka. Ibi byababaje perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bikaba bivugwa yuko ngo ari ubwa mbere perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yeruye akavuga ukuri kose ku ngabo ze mu gihe cyose yari amaze ku butegetsi. Ibi ngibi amahanga akibibona yahise atangaza yuko mu buryo bwose bushoboka, nk'uko perezida yabyivugiye, mu gihe Tshisekedi Tshilombo azashaka umusada w'amahanga, ngo amahanga arimo nk'ibihugu by'Ububiligi, ngo amahanga yose yiteguye kuba yazamufasha.